Karbi Anglong Labour Union, KALU, Area Committee ahin pen akimi District Committee aphan karcho amei kedengpon. West Karbi Anglong District, Karbi Anglong Labour Union, KALU Area Committee ahin pen akimi District Committee atum aphan karchopon amei ingnipon. Labangso amei kachepahemphupon Chotra Teron ahin pen. Labangso amei along alohi sarpo aman pen lake Manob Kramsa, Central Committee KALU ameiphu chetongdun pen anparta Karbi Anglong Labour Union District Committee atum aphan an certificate lapen poho pen archopon lapen labangso amei along meiphu Central Committee ameiphu Manob Kramsa ahin pen pherangke atum angno kaningjepon alamthe arju-ik senang. Sot pu, neli pen chenglok sitame pini ladak chetong rapet abangphu bangphi atum sitame alanglitum ta methang adim, methang adet cheraikom ning pu kamatha ajoksi alanglitum sitame nangchetongdun thekpot, nangchetongdun abangphu bangphi atum aphan tame chorolo. Lapen la-an sose ingtangpo pusi neli ta ning theponlo. Lasi ilitum kosonsi kabor-iji ma atok ano kedo abangphu bangphi atum sitame, laso kapatiripi abang kenangsotlo. Athe ilitum jongsi keklem atum jongsi ave pulote pirthe along ajat avelo. Mane ingramsu kosonsi theklongpo. Lasi ilitum monit atum apotsi, monit aning kamatha jongsi kemesen pulote ilitum la Labour Union along abangke itum kapatirpi abang kenangsotlo pusi neli. Lapen non ephrang kevangji an ke Laso aputhak abangke nelitum la constitution alongsi dovetlo, la Tata Mobile pen chenglok sitame la gari kevek eri pen kam keklem atum aphan an abangke nelitum pangrumpo nangkoklo. Athe eri pen kopisi keklem ma, mane ilitum hala symbol along ta dolo. Je keklem atum an abangke la Labour Union ing-i buphru pen keklem atum an abangke nelitum chepangrumpo nangkokpo. Seta arnisi vet angbong ke pangrum edun edalo, lasi PO pen abang nelitum kapangrumpon-etji aphansi kachesik dolo. Jongsi nelitum Labour Union pulote laso abang penang an abangphu bangphi atum kachini abang. Laso abangke non nelitum la pini awareness lo, lasi la mistri atum aphan sitame pini non dengponpo. Hala mistri abangphu atum aphan laso certificate lahai ta nelitum non keronpon padolo. Lasi ilitum la certificate lo pulote isi lata mistri isi keklem angtheklo. Lapen nelitum kedamtang sitame itum akorte pini along ta lahai ta nelitum along along nelitum cherapdunbomlo sitame nelitum Labour Union aningkan abangke kedamtang ningkan 2020 aningkan si nelitum dak West Karbi Anglong sitame ingthurlo sitame ningkan hini apor abangke corona dokok amatsi tong-un-edetlo, lasi non ningkan hini an ta avelang, mo kevangji Paipai tarik 3 alote ningkan phli ke kechoklo seta ningkan phli ta ledetlang. Ningkan hini an ta komchelang non nelitum cheyabom. Lasi penang katikuk do, laso ke theklong ajoksi neli adode sangse abangke klem nangkok lapen bor-i nangpo pusi kachinghon arat aphan sitame neli ahin pen pachinilo lasi. Nanglitum la Labour Union pu atum ke Pini nelitum ladak West Karbi Anglong la Kolongna, laso Kolongna alongsi nelitum pini labangso Labour Union pen awareness program denglo. Lasi pasoni asai si nelitum pini kedengpon padolo. Isi abangke awareness program lo lapen isi abangke kedamtang ningkan 2023. Laso aningkan la December tarik 29, halaso ahut nelitum la Central Committee pen West Karbi Anglong District Committee atum aphan isi kehok alo pilo, lasi halaso kehok ateng pen pini la dak Area Committee atum longphli longpho la Area Committee atum chingrumsi alanglitum la District Committee a President, Secretary pen chinglok sitame alanglitum aphan pini isi kero lapen karcho asai si alanglitum kedeng padolo lapen nelitum Central Committee atum pen sitame nangchetongdunlo, lasi ilitum non ephrang kevangji kosonsi ilitum la Labour Union atum kachepangtang unji ma, laso aphansi pini nelitum chethan chimum abang dengponlo. Athe ilitum labour atum ke keklem kachongdat chotulu atum arat saide apotsi, keduk kelak arat saide apotsi laso kapangri pon thekji aphan mate laso isivet kapahuman ponji aphansi nelitum matha ponbomlo. Lasi laso kamatha pon ateng pen la district committee atum sitame thek-an pen alanglitum bor-ipo, klempo pusi alanglitum kachesik dolo. Lapen nelitum la central committee pen ketoi laso ateng sitame alanglitum keklemji aphansi alanglitum ta chesiklo. Lasi la non kevangji dong West Karbi Anglong along sitame laso branch committee keseng-etji aphan sitame lahai ta nelitum chethan pado ponlo. Lasi non abangke kaprek kaprek ahavar along sitame area committee, village committee ta non lahai ta nelitum chesik ponbomlo, keseng kedamji aphan. Lapen ke neli ladak West Karbi Anglong, lapen halapu neli East Karbi Anglong sitame neli chingkibomlo, lasi ilitum la Labour Union 1, laso ilitum Karbi Anglong angkang along sitame ilitum kapathirji aphan, lapen ilitum keduk kelak arat abangphu bangphi atum aphan sitame itum kacheraikom ponji aphansi Labour Union laso raikom asaikhi abangke nelitum ingthur nangkoklo, athe pirthe dam. Lason oversight do. Nanglitum sorkar pen kachingki chethan pen, oversight kelongji pen rat aphan, labour atum aphan kerapji pu, lason sorkar pen kachingki chethan dolo ma? Nelitum non amat abangke chingkibomlo je state pensi ajat alam akam ta vangji, athe ilitum non amat abangke district pen ke state si kethelo apotsi nelitum state pen ta non chingkibomlo, official akam nelitum klembomlo apotsi kosonsi ilitum adet kacheraikomji ma abangke nelitum than pachinipo lapen hala state pen sitame kopisi nelitum aphan pressure nangkepi ma labangke nelitum laso asai pensi klem dengpon unpo, lasi state pen nangsi nelitum chingkibomlang apotsi nelitum lahai asai ta kachingthur ponji aphan ilitum la equal abangke ilitum akenangsot, la apotsi ilitum la kosonsi ilitum keme ponji ma lahai aphan ta nelitum kamatha pon dolo, lasi ahokpet alam abangke non son awareness pen chenglok ke ilitum rong arat atum abangke kachini abang aphrang damdedet aphi loksi dolang apotsi lahai chingki chingvai ponbom nanglang, non son monit chepangrumbom nanglang, amonit ave pulote sorkar atum ta lapen ke la government atum ta nangchinine apotsi government jongsi dolo, government le dolo tema sitame amonit atum jongsi keklem abang ave pulote la ta tong-ik dei. Lasi ahokpet alam abangke central government along sitame labour minister do apotsi dak ta implement tanglo lake, non pini penap lake implement pu ahormu dilo. India along sitame country nanglonglok pensi la ilitum ta dak longdun phitlo apotsi International Labour Day pu ta ilitum deng nangkoklo. Lasi ilitum abangke dak ke non ke tikdunlok anchotlo. Je kechoktang ahormu si ilitum Karbi atum abangke aphi dorong. Non son labour union a-meeting pulote monit atum nangkangnekdun choi jo, lason si monit atum ke kamanghu dorong pulote ilitum aphrang dam un-e pinlang. Lapusi nelitum aso aso pen sitame meeting abang dengponbomsi vang nangkoklo. Autonomous Council along a-chairman ta do labour union. Son labour anatthu laso latum aphan kachingki chethan dolo. Labangke nelitum la dak non hetjong labour board chairman pi pusita lake pi pame abang kalilang, athe laso abangke ilitum mathadam lonang je ilitum labour union pen laso nelitum pen membership pilong nang, jongsi nelitum pen jongsi hala aphan membership pilonglelang pulote nelitum labour board chairman do puta nelitum abang hok nodakji, athe keklem atum pen kachepaduk atum pen jongsi ilitum la ingthur ponlonglo pulote laso ateng pensi itum klem pon unji lapen ke isi ateng pen langdam pulote nelitum abangke labour union pulote lake party pen kedamno, lasi nelitum la neutral pensi dam nangkok, athe isi party akam pen klemkle pensi nangkok, athe nelitum jongsi party along dorong pulote halatum keklem ateng pen nelitum pudun nodakji apotsi ilitum abangke government ke madu le do pusitame pini ke hala ta vangpo, kaprek kaprek ta vangpo sitame halatum aphan nelitum akemang ateng laso abang alangtum nangklempi pon un-e, jongsi nelitum akemang ateng, nelitum ning kehang ateng jongsi nangklempi pon un-e pulote nelitum chairman sitame larthu nangkokji. Lapen Karbi Anglong Labour Union District Committee amaiphi Kaban Ingtipi ahin pen kapachini pon alamthe lapuson henlo. Monop Kramsa alangli Central Committee a-President, alangli kachepaduk, alangli kabor-i pon pen ajoksi nelitum sorlo aphanta mane Labour Union pen District a-Committee pu alangli nangjong ponlo lapen non ephrang ansosi nelitum sorlo ahin penta Labour Union pu abangke nelitum pangtang ponpo pusi chesik ponlo. Koson pen nanglitum kacherap keklem kedam ponji la sorlo asong ahin pen Labour Union lo? Sorlo ahin pen abangke nelitum keklem pon thekji abangke mane Labour Union sorlo ahin penta mane netum kachepangtang ponji pu abangke, sorlo ahin kopima kepho kesung, lasi netum ta chelang ponpo pu abangsi neli than ponlo. Te non alangtum ephrang kevangji pining angbong non lason along along non atum sorlo kachepangrum lahai kachingki kachethan non pado ponbomlo ma? Pado ponbomlo. Non non pado pontang non. Netum kapado pontang ke mane long throksi, la-anlo, aphrangsi Karbi Rongsopi, Inglong Birik, lapen ako vangthulo Ingchin Langso, lapen Inglong Birik lo, lapen ako vangthulo dak Kolonga lo, lapen ako Tengara Langso. Along kaprek adim nangtum kedam thuji pu. Kedam thuji abangke dolang. Non netum aphan nangkephaji atum dobomlo. Netum aphan nangkeseng vangtha pu abangke netum aphan nangphabomlo non. Lasi non nelitum non kedam thuji abang Tumpreng ta netum aphan nangphalo, lapen Langtha ta nangphalo, ta netum kedam aphansi chesik ponlo.